Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno kwa MBC ndipo madzulo ano muli ndine Austin Kachipeya kumapoyamba nayi mitu yake. President Chakwera wati boma likufuna kusintha malamulo oyendetsera ndende za mdziko muno kuti zizisula kaidi kukhala nzika zodalirika. Nduna za chuma a Simplex tichola banda yati mchaka cha 2025 mpaka mkatikati mwa chaka cha mawa boma ligwiritsa ntchito ndalama zokwana 8.5 trillion kwacha pa ntchito zachitukuko ndi zosamalira anthu. Ndipo bwalo lalikulu la milandu kulilongwe lagamula kuti apolisi 6 omwe anawapeza olakwa kuti anatenga nawo mbali pa imfa ya Blair Lule akakhale ku ndende zaka 15, 18 komanso ena 20. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati boma lifuna kusintha malamulo oyendetsera ndende za mdziko muno pofuna kuonetsetsa kuti ndendezi zikusula kaidi kukhala nzika zodalirika. President Chakwera wayankhula izi pamwambo opereka masatifiketi kwa asilikali a ndende omwe atsiriza maphunziro awo kumapanga prison staff mzinda wa Blantyre. Secret Segula wadza ndi zambiri. Anthu achuluka omwe sanaope mvula anasonkhana ku Malawi Prison Staff Training College kumapanga kukaona mwambo opereka masatifiketi kwa asilikali a ndende omwe amaliza maphunziro awo. Atafika pamalopa, President Lazarus Chakwera ndi Madam Monica Chakwera anayenda malo achionetsero omwe amasonyeza ntchito zomwe nthambiyi ikuchita pofuna kusintha miyoyo ya akaidi kuti akadzatuluka adzigwira ntchito yotukula dziko lino. Kenaka President Chakwera motsogozedwa ndi mkulu wa nthambi ya ndende amasauko ng'ombe ya Goda Wiscot anayendera pereto asilikali a ndende. Poyankhula ndi anthu omwe anasonkhana pamalowa, Dr. Chakwera wati ntchito yoyang'anira akaidi ndiyofunika ngakhale anthu ambiri sayikirapo mtima. Dr. Chakwera ati nthambi ya ndende ikugwira ntchito yotamandika poonetsetsa kuti akaidi akamaliza chilango chawo azikhala nzika zodalirika za dziko lino. Dr. Chakwera ati ichi n'chifukwa chake boma likukonzanso lamulo latsopano yoyendetsera ndende. Yoyang'anira akaidi ndi ntchito yofunika kwambiri mdziko. Ngakhale kwathu kuno ndi ntchito imene ambiri sadziwa kufunikira kwake. Koma ntchito yomwe amagwira anthu yawa Malawi Prison Services ni ntchito yofunika kwambiri. Ndipo tikhozanso kunena kuti ni ntchito imodzi yomwe imaonetsera poyera ngati tili serious mchitukuko cha dziko lathu. Bilu tikukonzayi sinayang'aniridwe ndi kusamalidwa zaka zonse, koma ndende zathu sizingamayendere malamulo a 1956 yayi. Mchifukwa chake dzanali ku cabinet anena kuti tisinthe zimenezo tikhale ndi bilu yakuti ku parliament ayike malamulo atsopano akuti zinthu zonse ziziyendera naso ndi nthawi inoyi. President Chakwera anathiraponso ndamanga pa nkhani ya mkangano amwe akubula ku Nkhatabe komwe anthu ena analowera malo. Iye wapempha anthu kuti azitsatira malamulo kamba kuti dziko lino lili ndi malamulo. Ndipo wadzudzula akuluakulu omwe amene akuchitapo kanthu mwansanga mwalo moyembekezera zinthu zifike kuvuta ndi kumayembekezera kuti President alowolerepo. Poyankhulapo nduna ya zachitetezo ya dziko Aizigula Ching'oma ati nthambi ya ndende yayika ndondomeko zomwe zithandize dziko lino kukwaniritsa masomphenya ake a 2063. Mkulu wa nthambi ya ndende masoko wa Goda Wiscot wati nthambiyi ikutukula amayi mu njira zosiyanasiyana pomwe kuonetsetsa kuti akulemedwa ntchito komanso kuwapasa maudindo. Iyo ati mwachitsanzo atsikana omwe amaliza maphunziro awo alipo 410 chomwe ndi chiwerengero chosiyana pang'ono ndi amuna. Ang'ombe ya Goda Wiscot athokozanso Dr. Chakwera kamba kuyika chidwi potukula ntchito za ndende. Pa asilikali a ndende 985 omwe amaliza maphunziro awo 575 ndi amuna ndipo 410 ndi akazi. Secret Segula, MBC News, Blantyre. Padali pano, President Chakwera wabwerera kulilongwe kudzera pa bwalo la ndege la Chileka atakhala nawo pamwambo opereka masatifiketi
kwa asilikali anthambi akundende kumapanga mu mzinda wa Blantyre. Dr. Chakwera ali ku chigawo chakumwera anakumananso ndi achinyamata omwe amamva maganizo awo pa zomwe analankhula potsekula zokambirana za phungu ku nyumba ya malamulo sabata zingapo zapitazo. Nduna zofalitsa nkhani ndi luso la makono a Moses Kunkoyu yemwenso ndi mneneri wa boma wati ulendo wa President Chakwera ku chigawo chakumwera unali opambana. President anali kuno ku Blantyre ku chigawo chakumwera makamaka udzagwira ntchito zikulu ndikuti zikanalo ziwiri. Choyamba ndi kudzakhala nawo pamwambo wa asilikali a Malawi Prison Service umene amamalizitsa kuti agwira ntchito yawo, aphunzira ntchito yawo kuyambira chaka chatha kufika pano tsopano amaliza kumene ku ophunzira kapena asilikali amene amaliza maphunziro umene ukwana 985 ndi mwambo umene President ngati wamkulu wa amenewa amadzakhala nawo ndi anali kumeneko kumapanga lero ndinamaliza mwambo umenewo tsopano akunyamuka. Koma asanatero dzulonso anali mwambo ocheza ndi achinyamata program imene kuti Sona for the Youth umene amakhani mpata oyeza ndi achinyamata kumva maganizo awo komanso kufunsa mafunso nawonso kuyankha mafunso. Ndatamaliza kugwira ntchito zimenezi a President nyamuka tsopano akubwerera ku Lilongwe kuti akagwire ntchito zina. Wachiwiri kwa mtsogoleri lino Dr. Michael Usi ndi amodzi mwa anthu mazanazana omwe ali nawo pamwambo wa maliro ayemwe anali president wakale woyamba wa dziko la Namibia Sam Nyoma omwe ukuchitikira pa bwalo la zamasewero la Windhoek. Thupi la Nyoma alika m'manda mawa loweluka ku Heroes Acre mu mzindawu. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Bwanji tionenso mitu yake. President Chakwera wati boma likufuna kusintha malamulo oyendetsera ndende za mdziko muno kuti zizisula akaidi kukhala nzika zolipika. Nduna zachuma a Simplex Tichola Banda yati mchaka cha 2025 mpaka mkatikati mwa chaka cha mawa boma ligwiritsa ntchito ndalama zokwana 8.5 trillion kwacha pa ntchito zachitukuko ndi zosamalira anthu. Ndipo bwalo lalikulu la milandu ku Lilongwe lagamula kuti apolisi asanu ndi mmodzi omwe anawapeza olakwa kuti ananga nawo mbali pa imfa ya Blair Lule akakhale ku ndende zaka 15, 18 komanso ena 20. As a child growing up, I always remember starting each day with the trusted sweetness of Ilovo sugar. The beautiful smell of zitumboa and sweet tea brought a big smile on my father's face. Mother was always there, smiling while we enjoyed our breakfast. At every family gathering, everyone was happy when Mother brought out her secret weapon, the Ilovo sugar pack. Because we all knew that the mandazi, yoyo, tuba, and many other delicious foods she prepared would create lasting memories. Now that I'm grown, these stories I don't only tell my family and friends, but I let them experience it for themselves every time they have a taste of food prepared with Ilovo sugar. Ilovo sugar, the trusted brand from generation to generation. Ilovo sugar, take it, mpamvo. Nazi zifukwa zikupangitsa kuti anthu ambiri tsopano azimwa parapene akamva mutu maperiod pains kuphwanya mthupi komanso kupweteka kumano. Mphamvu nthawi pang'ono ukamwa ululu wonse umatheratu. Mapangidwe yake ndi odabwitsa chifukwa mukangomwa nthawi yomweyo amasungunuka ndi kulowa misempha yonse yomwe muli ululu. Muyeseni parapene lero ndipo simudzafunanso mankhwala ena. Takulandirani ndipo nkhani zathu zopitirira. Bwalo lalikulu la milandu
bungwe lagamula kuti apolisi asanu ndi mmodzi omwe anawapeza olakwa kuti anatengapo mbali pa imfa ya Ableya Lule akhale ku ndende zaka 15, 18 komanso ena 20. Malinga ndi adziko ndi anthu malonda omwe ndi oyimira boma pa milandu ya boma ati ndokhutira ndi chigamulochi. Lonjezo Msodoka walemba ripoteri. Apolisi asanu ndi mmodziwa ndi apo chipole omwe awagamula kuti akakhale ku ndende zaka 20, a Ikramu Malata awagamula zaka 18 komanso a Richard Kalawire, Innocent Wanda, Maxwell Mbidzi ndi a Abel Masea omwe awagamula zaka 15. Malinga ndi mmodzi mwa maloya omwe amawayimirira anthuwa Aluwano Mwautwa, chigamulochi chiliko bwino kunena kuti milandu ina yotere anthu amawagamula kuti aphedwe. Mmene ndimadziwira mlandu wa mada ndi mlandu onena kuti waukuluze, ndi mlandu wa mada maximum sentence yake makhala death, koma tsiku la lero koti yapereka sentence imene timati custodial sentence, sinapereke death. Tikukhulupirira kuti zimene zinachititsa kuti koti ipereke custodial sentence zina mwa izo zitha kukhala madandaulo athu amene tinapereka amene timati mitigating factors. Adziko ndi anthu malonda omwe amayimira boma ati ndi okhutira ndi chigamulochi ngakhale kuti chabweretsa chimwemwe komanso kudandaula. Amalonda ati chigamulochi chabweretsa chilungamo ku banja la Ableya Lule, komabe nzomvetsa chisoni kuti apolisiwa omwe akhala kutenga nawo gawo pa chitukuko cha dziko lino tsopano akakhala ku ndende kwa zaka. Pese tiokhutira chilangochi ndipo tilosangalala kuti mlandu watha. Koma bebe naso tilibendera chisoni chifukwa anthu amene wandanthu kuti takhala kugwira nawo ntchito ndithu ayayimukadanirira ndanthu kuti atithandiza Mozambiki, atithandiza ndithu pa milandu ambiri kuno. So ndibe ndisoni kuti mlandu umene ndithu unakhoza anthu amene wawa amene apalamula akugwira ntchito ndi pamene akukhulupirira kuti amachita zikanathandiza kuti anthu amene amapha anzathu chawo bwino agwidwe. Apolisi asanu ndi mmodziwa akuti anatenga nawo mbali pa imfa ya Ableya Lule mu chaka cha 2019 pomwe Alule anali mchitokosi atawamanga powaganizira kuti anaba munthu wa chalubino. Lonjezo Msodoka, MBC, Lilongwe. Bungwe la Malawi Bureau of Standards MBS lati mavuto omwe sukulu za mdziko muno zomwana nawo atha kutha ngati makampani atagwirana manja. Mneneri wa bungweli awazama katatu ndi wanena izi mapeto popereka madesiki ku sukulu ya primary ya Habitat mu mzinda wa Mzuzu. Zambiri mulipotiri la Ludovico Nyirenda. Poyankhula atapereka madesiki 20 ku sukulu ya primary ya Habitat mu mzinda wa Mzuzu, mneneri wa bungweli awazama katatu anati bungwe lawo linaganiza zothandiza sukuluyi pozindikira mavuto omwe sukulu za mdziko muno zimakumana nawo potukula maphunziro. Akatatu anatinso kupereka thandizoli ndi kukwaniritsa ndondomeko ya bungweli yobwezera phindu lomwe limapeza kwa anthu a mdziko muno. Iwo anatinso makampani ndi mabungwe mdziko muno ayenera kugwirana manja pothana ndi mavuto omwe sukulu za mdziko muno zikukumana nawo. Tithangopangapo gawo lathu mchifake mwalero mwaona gawo ndi kupereka madeski, komano chofunikira kwambiri nchonera kuti tithandizane ndi masukulu makolo akupanga mbali yawo, ida sukulu akupanga mbali yawo, ziphunzitsi akupanga mbali yawo, komanso mabungwe amene saboma, mabungwe amene ndi aboma tosefe tiyang'ane kuti kodi tingathandize modani nkhani za maphunziro mdziko muno pochepetsa mavuto amene sukulu zosiyanasiyana zokumana nawo. Mphunzitsi wamkulu pa sukulu ya Habitat a Etho Ziovu anati thandizoli labwera pa nthawi yake pomwe sukuluyi ikukumana ndi mavuto ambiri. Katundu amene talandira kuchoka kwa Malawi Bureau of Standards lithandiza kwambiri chifukwa kuti vuto la madesi khala ngati tachepetsako pang'ono, ndikuti ana ambiri kwakhala ngati awonjezekera kuti azikhala komba madeski. Sukulu ya primary ya Habitat ili ndi ophunzira 1627 pomwe ena amaphunzira m'maklasi omangidwa mogwirizirapo, zomwe ati zikuchititsa kuti ophunzira ena apa sukuluyi
asamaphunzire momasuka. Skuluyi inayamba mu nyumba ya group Chinyuwa Nkhata mchaka cha 2007 isanasamuke pomwe ili pano mu chaka cha 2010. Pakadali pano anthu ozungulira skuluyi alikalikiliki kumanga mdadada wina ophunziramo, ndipo akupemphaso anthu akufuna kwabwino kuti awathandize. Rudoviko Nyirenda, MBC Muzuzu. Bungwe la National Youth Council of Malawi NICOM langiza mabungwe omwe akutsogolera ndi achinyamata kuti alimbane ndi mavuto azachuma popanga bizinesi zomwe zingamabweretse chuma chothandizira kuyendetsa ntchito zawo. Mkulu wa bungweli Rex Chapota ndi wanena izi mu mzinda wa Blantyre pomwe mapereka masatifiketi kwa mabungwe 13 otsogozedwa ndi achinyamata. Simon Boyce wafika ndi ripoti. Mabungwe 13 ali mgulu la mabungwe 68 omwe si aboma komanso ndi otsogoledwa ndi achinyamata omwe alembetsa ku bungwe la National Youth Council of Malawi NICOM mdziko muno. Polankhula pamwambowu, mkulu wa bungwe la NICOM Rex Chapota alangiza mabungwe omwe amatsogoledwa ndi achinyamatawa kuti akhazikitse ndondomeko zothandiza kuti azipeza ndalama malo mongodalira maiko ndi mabungwe. Nkhani yokhudzana ndi chithandizo ku maiko akunja masiku ano ikuvuta, monga tikudziwa maiko ena asiya kuthandiza. Ndeti mauza achinyamata amenewa kuti asiye kungoganizira kuti phindu lawo kapena ntchito zawo azingopeza pakupempha ndalama ku maiko akunja. Ambe kuganiza kupanga ma business pa okha, zimene mchizungu timati social business models, kuti pa okha akhoza kupanga ma business ndi kupanga phindu limenelo akhoza kugwiritsa ntchito pa ntchito zawo zachitukuko. Tikatero ndi kuti ntchito zachinyamata muno Malawi sidzasiya iyayi, zikhazopitirirabe, ndipo tikapanga choncho simathandizanso kukhala anthu olimba mtima pa ife tokha, odzidalira ndi confidence yeniyeni kuti ndi ndalama zathu zomwe tikuthandiza chitukuko cha dziko lathu la Malawi. Othira apo ndimanga, mkulu wa bungwe la Foundation for Civic Education and Social Empowerment for SESE Linda Maso wati tsopano mabungwewa akha ndi mwayi opeza thandizo losiyanasiyana kuphatikizapo ndalama zothandizira ntchito zawo. Kwa ifeyo certificate imeneyi sikuti tikhala kuti maso ali pa NICOM kuti tithandizidwe ndi zina zotero, komano ingokhala ngati platform imene tapatsidwa kuti tikhoza mayang'ana maso athu beyond NICOM. Komabe tikhala kugwira ntchito ndi National Youth Council of Malawi mu ntchito zathu zosiyanasiyana, chifukwa padakali pano ndekuti tizikhala tikuona mwina ma opportunities amene amapezeka kudzera ku NICOM kuti tikhoza mapanga applications komanso kumaphunzira ku ntchito zosiyanasiyana ndi mabungwe ena osiyanasiyana amene akupanganso ntchito zofanana ndi ife tomwe ngati achinyamata. Pamwambowu, bungwe la NICOM latsimikiziranso mabungwe achinyamatawa kudzipereka kwake popereka kuboma madandaulo awo komanso kulimbikitsa chitukuko chotsogozedwa ndi achinyamata mdziko muno. Simon Boyce, MBC Blantyre. Nduna zachuma a Simplex Chichola Banda yati mchaka cha 2025 mpaka mkatikati mwa chaka cha mawa boma ligwiritsa ntchito ndalama zokwana 8.5 trillion kwacha pa ntchito zachitukuko ndi zosamalira anthu. Achichola Banda nena zimenezi pamene amapereka dongosolo la zachumali mu nyumba ya malamulo ku Lilongwe. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mito yake. President Chakwera wati boma likufuna kusintha malamulo oyendetsera ndende za mdziko muno kuti zizisula akaidi kukhala nzika zodalirika. Nduna zachuma Simplex Chichola Banda yati mchaka cha 2025 mpaka mkatikati mchaka cha mawa boma ligwiritsa ntchito ndalama zokwana 8.5 trillion kwacha pa ntchito zachitukuko ndi zosamalira anthu. Ndipo bwalo lalikulu la milandu Lilongwe lagamula kuti apolisi 6 omwe anawapeza olakwa kuti anatenga nawo mbali pa imfa ya Blair Lule akakhale ku ndende zaka 15, 18 komanso ena 20.
pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Nali ndine Austin Kachipeya ndi mzangayo Talson Kamalata tikuti usiku opambana. Proof of 10,000 kilometers walked to school and back. Proof of 3 beautiful kids born safely. Proof of standing for a stronger tomorrow. There's resilience in you. That's why Protex's breakthrough formula deposits onto your skin and absorbs directly into it, boosting your skin's natural defenses. Protex, strength from within. Step up with DSTV and we'll show up by giving you more incredible entertainment. We're going to have a little fun. Upgrade your subscription between the 13th of January and the 31st of March and get an even higher package for a whole month on us. It's game time. There's nothing better than putting a little bit in but getting a lot out. You get hungry, you gotta eat, you know? Step it goes round the outside. Gonna be some changes made. Step up and we'll show up on your home of entertainment, DSTV. Zokupanga upgrade package ya GoTV zija ndizabwino koma zokupasa package ya pamwamba tipopoke ndi GoTV. Pangani upgrade package yanu ya GoTV lero kuti tikonjezereni machannel ndi step up. Ngati muli pa GoTV Max tizakupangani upgrade kupita pa GoTV Super ndipo muzaonera machannel apa GoTV Super Plus. I like the sound of that. Pesani bill lalikulu, pesani chisangalalo chochuluka. Lucky day. Zipangeni upgrade kuti mupeze zambiri ndi GoTV. Let's do this. Pangani upgrade lero GoTV yanu ndi my Go.